Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis djarason ku Dios por sigui bendishoná kada unu di boso. Di bèrdat tin un Dios den shelu. Awe nos ta na tres di yüni 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Ora ku el a mira e multitutnan. Laga nos resa. Tata di amor, Danki Señor ku kada dia bo ta konvensé nos ku bo ta un Dios ku ta preokupá pa kada unu di nos nesesidatnan. Nos ta konvensí Señor ku tin un Dios den shelu, tin un Dios riba nos kabes ku ta yuda i ku ta proveé i ku ta yega nèt den nos gran mester. Papia ku nos awe meinta Señor, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo nuebe, versíkulo 36. I ora ku el a mira e multitutnan, el a sinti kompashon pa nan, pasobra nan tabata kansá i plamá manera karné sin wardador. Aunke Hesus tabata tin kontakto regular ku hende durante henter su bida públiko, durante e aña di popularidat na Galilea, el a wòrdu siguí pa multitutnan ansioso pa su siñansanan i siñalnan ku el a hasi. Marko ta bisa di e periodo aki den e buki di Markos tres, versíkulonan shete te ku ocho, I Hesus a retirá ku su disipelnan bai laman, i un multitut grandi for di Galilea a siguié, i tambe for di Hudea i for di Jerusalèm i for di Idumea i di e otro banda di Jordan i e besindario di Tiro i Sidon. Un multitut grandi a bin serka dje ora nan a tende kuantu kos e tabata hasi. E periodo aki a terminá ku e promé multiplikashon di pan i piská i predikamentu di e sermon tokante e pan di bida den e snoa di Kapernaum kaminda hopi disipel a bandon'é. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Juan seis versíkulonan 60 i 66, E ora ei hopi di su disipelnan, ora nan a tende esaki, a bisa, E palabra aki ta difísil, ken por komprondé esaki? Komo resultado di esaki, hopi di su disipelnan a retirá i no tabata kana kuné mas. Den narashon di e Evangelio riba e aña di popularidat, tin un ekspreshon frekuentemente ripití, Ora ku el a mira e multitut. Hesus no tabata indiferente na e situashon di su kontemporáneonan, e tabata biba entre nan. El a bira enkarná pa partisipá den nan debilidat i aliviá nan sufrimentunan. Algun teksto ta apuntá e sintimentu produsí den kurason di e Salbador na e bista aki. Mateo 14, versíkulo 14 ta bisa, El a mira un multitut grandi, i el a sinti kompashon pa nan i a kura nan enfermonan. Sin embargo, no solamente el a kura nan kurpa, pero tambe nan mente, atraves di predikamentu i siñansa. Hendenan a rondon'é pa tend'é i pa wòrdu kurá. E mishon di e iglesia no por keda indiferente na e berdadero situashon di e mundu. Nos mester ta opservadornan atento i kompashoná di hende, espesialmente di nan sufrimentu. Nos mester simpatisá ku nan i te kaminda nos por ta responsabel. Tabata dor di amor i kompashon pa humanidat ku Hesus a bin na e mundu aki. Tabata dor di amor i kompashon pa hende ku Hesus a wòrdu klabá na krus. Pa e motibu ei e iglesia mester haña den e amor i kompashon pa humanidat e berdadero motivashon pa su mishon. tin skarsedat di un désimo parti di kompashon ku lo mester tin pa almanan ku no ta salbá ainda. Tin asina tantu ku mester wòrdu spièrtá i tòg poko ta simpatisá ku Dios sufisientemente si solamente nan por a mira almanan ganá pa Kristu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, abo i ami ta akinan ku un propósito, pa laga e mundu sa ku tin un Dios den shelu. Laga nos resa. O nos Dios, duna nos awe mainta e mesun sintimentu ku tabata tin den Hesus pa otronan. Hasi nos stima, hasi nos simpatisá, Yuda nos pa nos por ta un yudansa pa otronan te kaminda ku nos por. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dushi dia. Hopi ta esnan kansá i plamá manera karné sin wardador. Ban duna nan un man awe. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.